une grosse feignasse, alors j'écris pas longtemps. Généralement, c'est toujours court. Voilà. Le premier jour, le prêtre n'y fit pas attention, comme tous les matins, il procédait au rituel du rasage, minutieusement. Mais le néon qui se reflétait dans le miroir l'empêchait de voir le détail. Le lendemain, en se mettant de l'après-rasage, il mit directement un doigt dessus. Il sentit la protubérance, en fit le tour avec la pulpe de l'index, s'approcha pour s'apercevoir que ce n'était, selon lui, rien d'autre qu'un bouton blanc, naissant. Bon, il ignora alors. Il enfila vite un string et sortit de la salle de bain. Le jour suivant, un petit globe commençait à tendre la peau de sa joue droite. Il tenta de le presser, mais celui-ci se mit à vibrer et la douleur fut aussi atroce qu'instantanée. Pris de panique et de nausée, il mit rapidement ses vêtements sacerdotaux et alla se préparer dans la sacristie en se frottant parfois prudemment cette nouvelle boule blanche. Le soir, aux vêpres, toute la joue le tiraillait. Il admettait enfin tristement qu'il faudrait crever l'abcès tout en étant effrayé de ce qui pouvait arriver s'il laissait encore cette boule blanche se développer. Vers minuit, à l'intérieur de son studio, il prit son courage et une pince à deux mains, et serrant les dents, il se mit à presser le pupon qui éclata dans un nuage de plumes. Un petit ange, fort en colère, en sortit, englué de pus. Il lui flanqua un coup de sa petite épée dans l'œil, et tout en vitupérant, s'enfuit par le conduit du pôle à mazout. Les voies du Seigneur sont parfois improbables. Je crois Cyril que ça va être ton tour et puis après voilà. Profitez-en, c'est pas souvent que je fais assis. Généralement, j'ai plutôt tendance à être debout et à virevolter dans tous les sens, et là, je suis assis. Prenez-moi en photo, hein, faut pas oublier. Je ne prétends point être là, ni survenir à l'improviste, ni paraître en habit et chair, ni gouverner par le poids visible de ma personne, ni répondre aux censeurs de ma voix, aux rebelles d'un œil implacable, aux ministres fautifs dans le jugement qui suspendrait les têtes à mes ongles.
270 palais cramés entre eux, de galeries opaques, s'emplissent seulement de les traces alternées. Et des musiques jouent en l'honneur de mon ombre. Les officiers saluent mon siège vide. Mes femmes apprécient mieux l'honneur les nuits où je ne daigne pas. Égal au génie qu'on ne peut récuser jusqu'invisible. Nulle arme ni poison ne saura venir ou m'atteindre. Fragile et triste un peu, simple et discret comme un aveu, un air de tendresse et d'adieu me hante. Il pleure un espoir lassé, un souvenir pour s'effacer, car en lui c'est tout le passé qui chante. En le mot de l'étang rêvant, jadis par les soirs décevants, où le cœur leurrait trop souvent se grise. Un bonheur volage et subtil, soir de musique et de babil, peut-être vous en souvient-il, marquise. Marquise. Marquise et toi, Paris, le rêve cesse et le plaisir, qu'importe si le souvenir demeure. Aujourd'hui se tait, la romance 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 aujourd'hui se tait. Où sont les belles qui chantaient? Où sont les parfums qu'apportait la brise? De tout cela qu'est-il resté? Plus rien qu'un soupir attristé, et mon cœur rien qu'à l'écouter se brise. Wow! Marquise! Oui, mon tout petit cœur se brise. Quelqu'un vous écoutez? Marquise! Oui, mon tout petit cœur se brise. Et pourtant l'écho du vieillard, après tant d'été, tant d'hiver, empêche que ce passé cher ne meure. Tout fuit marquise et doit pâlir, le rêve cesse et le plaisir, qu'importe si le souvenir demeure. Tout fuit marquise et doit pâlir, Le rêve cesse et le plaisir, qu'importe si le souvenir demeure.